Abarayi ba nyumba 10 abatureti naboiga abagambi korwase chisablocation isato chia timi Nyameru Charachani korwa ase allocation ya kera ase wodi ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango imeya Nyamira nigoritko rya rero ase karo kya bene n'umujumbe bwe bunge ya West Mogrango Moske wakire Stephen Mogaka babekira magani yabo bose obwe serikali erabisi yo Moske William Ruto ase basabirenganire buya bayinyorwa aso wakanwengeri yabo ndio kwegendelia negasi kobwatakana ne ira ya rwetwe no murayibwense Moske William Ruto Nyamore mwenzi Nyasaye no muya amagania ito amanene na alianga grande la simbatigire magega tibara inyorwa na ndeni to korega asian kongwa arie ground gotware go sabanga tiga mo president utato inyore na intwe toyo so e beirol yoko nyora kende na to kora ebintu biriwenerete chumbe ri chumbe Steve Mogaka odotebiria mange na ndentoro chubu ya President William Samoei Ruto okogani gwaito ateme gukoyusana oruarinze na intu atokonye muri abantu bandi ende atoyegento twabeka na intu twarokana une uniform ye twate bigwa nebinto binde egere twarokana na intu korwasa abandi ngana abagambi tole bagokwana litiko lya rero asomo cyonya bite igekerekia abagambi abo bereiro buyabo abekirwe ense yo mujumbo West Mogrango Stephen Mogaka anemono ase okurweira yogo cyako baroseria chipara anemono epara yuera cheko bwatania korwa sensemo ya Gianchore etere gocha sensemo yeste ya Nyamira na boyo ikasironga boye barera chiko bwata ndio nyangi goika asensemo ya bonyunyu hechichonsi chibekira somoroberi obwo chikubekwa na serikali nerami asabayiga magendero yuko agachirwa eskuru yotanyore inse yesiro ya Safaricom herajiko irachi shilingi milioni 52 amagendero na kwane amanene igoro eskuru yotanyore twakirimbya mono wetera Steve Mogaka oyore licumbe tiganya samo konye naenda agendere kubwaterana no mugambi oito oyore Ruto atorentere binge naenda atokorere binge gwetanikeri akora tutam ama no muchumbo ito Steve Mogaka tomoiranie egepindi gya kabere egere batokorere merememi ya chipara chigorwe tobekerwe lami egere na into tonyore bintu bigwenerete tonyore omorero Steve Mogaka nabwa toburayo buya werure gotokonya naenda otemire sakunyara na nagenderete ebyakorire twabirorire naenda orire chirango chigotokorera comment mono site ese biryakore nere ntu tam atari gupimira ndi gwense gokomo batebirenga kubwatakana nega singiye mu cyumba ikiranirie nigo baracheko babakomosira na komwentunda ya kabere hasabo igo barachigotena no murayi bwense Moske William Ruto murayi ito Steve totana ko inyorwa kurangeri guna intu abatureti biri gya kabere tutam na Steve Mogaka tutam asensemo yo mujumbo West Mogrango igo aereire hobuya boria bwabekirwe na serikali ya ego kina giskuru chipara moneti sector ao asatebirenga telebuya abamenyi ba West Mogrango beke koko yoko mugosereria murayibwense William Ruto gento keragere gochagosaria magendro ayu abekire bosio anche tebono agutobekere pale yo kurwa Gianchore ike town ande kole extension yegende sino kutinda batebinga kurwa ali nyangi galia ase naende para yare go ike toligere kurwa yo njukege kisi naro achire esomoke ike bunyu balibata tagitie bibite zeita bakurangiria baba tebinga nchubono muleka tu atomira maisha wanta onye naye kwale ngwini mtu ikara state house ubugore tie pale yirami ucha abanyene bago kuramigisa no release pale yike Stephen Nyarikembonde Ensoko TV West Mogrango